Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Президент бульварӗпе вырнаҫнӑ паянхи искусство центрӗнче Юлия Аникинӑн вӑрман куравӗ уҫӑлчӗ. Чылай ӳкерчӗк ҫул ҫӳревсенче кун ҫути курнӑ. Ҫавна май чылай чухне ҫанталӑка сӑнлать вӑл. Юлия Аникина Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗкренех ӳкерес туртӑмӗ вӑйлӑ пулнӑ унӑн. Ӳнер училищинчен вӗренсе тухсан ирӗклӗ пултарулӑх хумӗ ҫавӑрса илет ӑна. Час-часах ҫул ҫӳревсене ҫӳреме тытӑнать. Инди, Камбоджа, Таиланд ҫӗршывӗсенче пулать. Аякри асамлӑ вырӑнсем хавхалантараҫҫӗ сӑрӑҫӑна, унӑн чунӗнче ҫӗнӗ туйӑмсем ҫуратаҫҫӗ. Куравра курмалли, ӑша хывмалли чылай. Ӳкерчӗксен тӗп сӑнарӗ – вӑрман. Хӑйӗн произведенийӗнче ӳнерҫӗ ӑна пур енлӗ сӑнласа, уҫса кӑтартать. Вӑрман ӳнерҫӗшӗн ҫав вӑхӑтрах тӑван кил те, Турӑ ҫурчӗ те, чун хавалӗ те. Ҫавӑн пекех вӑл тӑмпа, керамикӑпа, графикӑпа ӗҫлеме кӑмӑллать. Куракансене Юлийӑн батик техникипе ҫырнӑ ӗҫӗсем чӑннипех те илӗртеҫҫӗ, тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Вӗсенче философи, ӳнерҫӗн шалти туйӑмӗсем лайӑх курӑнаҫҫӗ. Ӗҫсемпе паллашма кӑмӑл тӑвакансем искусство центрне ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗччен хаваспах килсе курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Гаврилов, Игорь Ульянов.